Señor Heiliger, na bo nomber completo, bo posicion den tiro. Giovanni Heiliger, miembro di Aruba Practical Shooters. Giovanni, awe mainta bo tin un competencia di tiramento. Bo ta conta un poco esaki? E competencia awe mi a pone specialmente pa dos amigo di mi special. So ta esaki ta Defense y Police Pistol cu ami ta organisa. Cu ta Danny Peterson, invita e famia cu Bibi Machena. Mi di mas cu 5 aña ta haci sport aki, ta Defense y Police Pistol Competition. Y e dos semper a sostene mi di 16, 17 aña pasa, semper nan ta hunto cu mi. Anto mi a laga traha un plakat bunita pa entrega e famia nan awe. Con e famia a acepta esaki? Famia ta hopi, hopi appreciate, ta hopi contento, bisa mi danki. No ta tur hende ta corda, no sei awe, pero mañan no sei tambe cu bo no tey, con ta? Pero ami no por a laga esaki bay, paso, manera mi sabi, nan ta tiradonan y nan ta mi amigonan di curason. Anto, mi mester a at least un famia nan no tey mas. Pasa lastima, tur nos tin un dia, pero si mi kier bo tin corda esnan cu a traha duro pa deporte y esnan cu semper ta tey pa bo. Con ta? No por lubida bo hende. Awe mainta e competencia mes, con e ta bay hinca otro, cuanto tirado tin, conta un poco mas aki. Ok, tiradonan, normalmente mi tin hopi mas, pero mi ta gradici na esnan cu a bini pa participa, esnan cu ta tey pa e ceremonia, mi ta gradici di curason, cu a bini, mi ta kere por ta nos tin cu 18 tirado. Dus na cada un di nan, bisa nan danki pa bin participa y den pa mi cu caba por ta nos tin un mas grandi cu normalmente mi ta haci. E tiramento, con boso ta haci'e? Ok, den esun aki no ta tiro practico, kiermen ningun hende no mag di usa ningun arma cu tin red dot riba nan, dus cu laser of red dot, mas ta gewoon normal sight. Dus tur hende ta riba mesun nivel, dus un no ta miho.